Mae'r iaith Gymraeg yn drysor. Mae'n rhan o beth sy'n ein gwneud ni'n unigryw fel cenedl. Roedd cyfrifiad 2011 yn nodi fod 562,000 o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru. Ein gweledigaeth yw cynyddu'r siaradwyr i filiwn erbyn 2050. Rydym am i'r Gymraeg fod yn rhan o fywyd pob dydd unigolion, adref, yn y gwaith, gyda teulu a ffrindiau. Rydym am i bawb fod yn falch o'r iaith a gweld y gwerth diwylliannol ac economaidd mae'n cyfrannu i Gymru. Sut mae gwneud hynny? Beth sydd angen newid? Rydym am roi'r gorau posib i'r plant yn y Gymraeg trwy helpu'r rhieni i drosglwyddo iaith yn y cartref a darparu mwy o grwpiau meithrin cyfrwng Cymraeg. Rydym am sicrhau fod mwy o gyfleoedd i blant a phobl ifanc i dderbyn addysg cyfrwng Cymraeg, i ddysgu'r Gymraeg ym mhob ysgol ac i deimlo'n hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg tu fewn a thu allan i'r ysgol. A mwy o athrawon sy'n gallu dysgu yn Gymraeg. Rydym am i bobl ifanc deimlo'n hyderus i ddefnyddio eu sgiliau Cymraeg wrth symud o addysg bellach ac uwch i'r gweithle, a cyfleoedd i bawb i ddysgu'r Gymraeg. Mwy o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith, a mwy o wasanaethau Cymraeg a mwy o ddefnydd ohonynt. Rydym am fwy o lefydd lle mae pobl yn gallu defnyddio'r Gymraeg bob dydd yn eu cymunedau, a deddfau sy'n effeithiol a chyfredol i helpu pobl i ddefnyddio'r Gymraeg. Byddwn nhw'n gwneud yn siŵr ein bod yn cynllunio yn ôl anghenion gwahanol gymunedau yng Nghymru. A'n sicrhau fod ganddon ni dechnoleg Cymraeg sy'n ein helpu i arloesi. Byddwn nhw'n helpu pobl i ddeall beth yw dwyieithrwydd. A'n defnyddio'r Gymraeg i adeiladu pont i groesawu pobl i Gymru ac i hyrwyddo ni fel cenedl i weddill y byd. Mae gan pawb ran i chwarae. Mae'r iaith Gymraeg yn perthyn i ni gyd a gall pawb helpu i adeiladu Cymru wirioneddol ddwyieithog heddiw ac ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Am fwy o wybodaeth am yr iaith Gymraeg, ewch i www.llyw.cymru/Cymraeg.